favourite station. Webare munonga kandi buzima ninkwakiira ogundi murundi nka buriijo aha puroguraamu yaitu y'omuhingi n'omuriisa. Kandi buri Rwakashatu aha shaaha ishatu nituba twasimbire amakanda omu mafaamu okwo omu nsi yoona ahu turikuba tutambwire kurambura abahingi n'abariisa kugaaniira nabo tukabaihaho omuganda tukabakopaho. Tukagira eki twabaasa kubatungamu. N'ekintu kikuru okugyenda noorundaana emiganda nooshangurira oku n'oku nooreeta nooteeka hamwe nooyega. Niturundaana amagezi kuruga omu bantu abaakozire ebintu bitari bimwe na bimwe. Nshutamire omuri Kyarushaho, Kyabishaho, egi ni Kyabishaho tawuni kanso kunuya omuri disiturikiti ya Isingiro kandi ninza kuba ningaaniira n'omukugu n'omuhangu yaamara emyaka erikurenga 20 omu kuriisa enjoki. Tariisize njoki zonka kwonka akoziremu n'eki turikweta value addition. Itwe nitumanya ngu okwihamu obwoki omu njoki okabuguza ngu niyo value addition yonka beitu we naayongyeraho omu maisho kakye agira na products ezi yaabaasa kukora okuruga omu bindi bintu ebitari bwoki nangwa na n'obwoki bwenyini. Reka tumuhe omugisha atweyanjurire then tutyo tutandike puroguraamu yaitu omu butongore. Nyowe kanwa kagamba nibanyeta Edmond Principal Farmer ndi omuhingi atakukwata mu itaka. Sebo nakwakiira yayanjurire abakukureeba aha tayari obahe n'endamutsyo nungi. Mwasiiba mwasiiba muta mwasiiba muta ab'eishe-emwe? Amaziina gangye nibanyeta Muhumuza Ire. Enjoki ezi ezi murikureeba ziinemu experience ky'emyaka 57. Nyowe nagamba 20 narekayo ashatu. Nga 57. Buri kimwe kyona eki nyine nyowe nkakiiha omu njoki. Ire ori enzaarwa ya nkahi? Nyowe ndi enzaarwa ya Bubare. Kashari? Bubare Kashari. Nayo nyineyo enjoki. Otu n'otwerere. Enjoki enyingi ziri kuriya. Kunuya okateekayo otw'okuguma noijukizaho. Kunuya ni branch. Kunuya ni branch. Omwami Ire, tutandike enjoki. Emyaka 57 ori omu buhango bw'amaani. Enjoki okagireebamu karungi ki kugira ngu ogihe obwo bwire bwona? Enjoki n'eitungo ery'okuheereza sente za busha. Ahabw'eki Toine eky'okuteeka omu njoki? Noogura ekihumi okiteekayo wakiteeka. Capital tokumanya ahu erikuruga. Nooba ori aho nookitayo shaaha ina, shaaha munaana capital eija ezamu. Tokwetaaga muriisa, tokwetaaga mubazi, Tokwetaaga kweshera, tokwetaaga by'okurya, iwe ekikuru n'okuza aha karenda. Hacwaho ameezi ga waana, waaba oriire looni, okaza okagambira loonizi ofiisa oti ija oti haza naanye ninkushaba ebiro biti na biti, ninza kukwata ziro baransi. Iwe okakwata omusyo gwawe na baketi yaawe, okaza omu njoki, okaihamu obukade bwawe munaana nainga ikumi, okeesiisirira aha kibuno okagyenda. Kapito n'obwo obukooko obukuza omu kihuma omwo? Capital ningamba enjoki niyo capital. Tokwetaaga capital, capital neeretwa ahaiguru oreija pa yabandamu omu wallet. Otatensize. Otatensize. Tutandike kuriisa enjoki. Niinyenda kutandika kuriisa enjoki ahabw'okuba nooshusha emboozi ni ningwa. Ni bintu ki ebikwetaaga kubanza kutandika? Nooyetaaga ki? Eky'okwetaaga eky'amaani aha njoki ni rukundo. Enjoki zo waazikunda ebyatsigara byona noobibaasa ahabw'enshonga noobaasa kuruka ota obukagati. Okore ekirumi ky'obukagate okitege omu muti enjoki zizemu, ogire ekisisi okitege omu muti enjoki zizemu, n'obu orikushara ekidomora nakyo ekidomora waakishara gye enjoki nizitaahamu zikuha obwoki. Ebyo ebidomora ebi aba sikurapu barikuba nibanaga hati kapito erikukira ahari egyo n'eha? Rukundo y'enjoki ka egumire, zigira omunywani hoona? Buzima buzima. Hati nk'ezo enjoki ezi orikureeba nituzizaaza. Ziri tizikuruga okwo ahaiguru? Aa, nitugira ekihumi ekikupafominga gye, tuzazamu za kwini, twihamu twihamu hybrid colonies. Hati okureba nk'ekihumi ebi ebi orikureeba, tihaine ekihumi ekiri ahansi ya litaazi 13. Nibivaringa kuruga aha litaazi 13 kuza aha litaazi 17. Waakura ebidomora ebihumi bibiri edomora noogiikarira hariya. Ebihumi bibiri. Ebihumi bibiri nk'oku orikubireeba, edomora noogiikarira hariya. Ni buriidi nungi munonga munonga ey'enjoki ezi turikuzaaza itwe tutakiriisa nk'abo abaitu aba kare ba muzeeyi. Aa, itwe nitutagetinga obwoki. Kandi n'ekindi noreeba enjoki zikaza omu ibura, abantu nibatega ebihumi enjoki zibura. Kwonka itwe n'obu orikwija noronda ebihumi igana. N'obu orikuba oine noyenda ebihumi igana birimu enjoki nitubikuheereza ahabw'okuba itwe nituzaaza tuteeka aho twine sitoka. Twine sitoka y'ebihumi ebiri colonized kandi hybrid zitari ezi enjoki obwo obujoki obwo obw'okusiiba aha pool table nibuzaana aa. Obukusiiba aha ntabo noronda eshaaha. Enjoki ezaitu n'enkozi. Ningira ngu n'obu okuzire n'obu okuzire n'oku okuzire noreeba amaani gu ziine. N'ekika ekirungi. Eki nkwenda kumanya kandi eki mbe ntakamanyire, ku okugamba breed, hati nyowe manyire za variety z'ebitookye, nituhinga variety z'emyani, hati yo variety y'enjoki ninga breed y'enjoki neyahukana eta aha zindi? Hati nk'ekyo eki nkugamba abariisa baazo nibo barikubaasa kukyetegyereza. Ahakuba enjoki twine enjoki z'ebika bishatu omu Western. Twine enjoki ezirikutaaha omu kihumi okareeba nihashohora akajoki kamwe nihataahamu akandi, egyo ni poor breed. Kandi twine enjoki ekika ekindi ezirikuza omu kihumi zikaza omu kihumi obwoki bwazo tibukujwa nobu orikuba noohenda engabo yaazo noohurira egumire egangaire. Obwoki obu waabuta omu kanwa noohurira nibubarika waaba nooburya. Nakyo n'ekika ky'enjoki ekirikukora obwoki obutarikujwa. Hati itwe ekika ekyaitu ebyo ebika ebyo tibyo twine. Itwe twine ekika ekindi eky'okugira ngu waagira akantu kakye waakacuubinga nikakarya akooki kenyine. Noohurira amaizi gaijura omu kanwa. Webare niyo buriidi ei turikuba nitugyenza. Niyo hybrid. Niyo hybrid. Hati ezo ezi orikureeba aba n'abeereere ka nzeete encwamutwe ezi n'encwamutwe. Za nyinazo ziri omu rushozi. Ku turikuzizaaza Encwamutwe tuzihunza za nyinazo, tubanza tuzirindira hanuya, hati omuntu orikuba nayenda kwija kugura nitumuguza ahari ezi ez'encwamutwe. Za nyinamu ezo ezikuzaaza zo twine ahu tuziine okuruya oruguru omu rushozi. So mbwenu kamasho a farmer arikuza kuriisa enjoki kuzitungamu akasente variety n'egi? Niyo egi breed enungi. So hati nayenda kutandika kuriisa. Nimpurupeyaringa nta faamu yangye? Nintebeekanisa nta ahu ndaariisize enjoki zangye? Hati waaba nooyenda kutebeekanisa waaba oine omwanya nk'ogu gw'ekibira, waaba nooyombeka kiyosiki, nooyombeka nk'ekiju nk'ekibanda nooteekamu ebihumi, waaba noogira ebihumi noobinaganaga omu mituumo, byona enjoki nooziriisa. Hati nk'oku oine ekibira kyawe kya karituusi, noogyenda noohanikamu ebi. Webare, webare. Iwe noohanika ekihumi hariya, shaaha ina n'ekicweka kapito eija ezamu. Nohurira abaana nibakugambira taata enjoki zatahamu omu kihumi ekya hariya oza kuhurira taata ekihumi ekya hariya hatahamu enjoki totaragaine nazo. Kapito yiiza kare. Neyereeta. Oine ebihumi bya kika ki? Nyowe nyine ninkira kukunda ebihumi ebya eby'ekika ekya Ethiopia. Ebihumi ebi nibikora obwoki bwingi. Ebi ebiri nk'ebibokisi. Ebiri nk'ebibokisi. Nibikora obwoki bunyingi kukira ebi ebya V. Kukira ebya Ahabwa sayizi ninga? Aa, ebihumi ebi nibyine obutagasi. Oh. Eh, byine obutagasi kukira ebi ebyine ebi ebya V. Kandi enjoki nizibukunda munonga enjoki ku ekuzamu ejuura yagira obusingye. Mm. So mbwenu finally omuntu aine ebi ebihumi wa wagyeranisa na biri ebindi nibabyeta bata? KTB. Eh, ebi nibikiza KTB obwoki. Eh, KTB nekyo eki? Ekyo ekya V kiri kiri Ekya V. kiri nk'akaato. So omuriisa ayejumbire omuri ebi. Ebi ni birungi munonga munonga. So now niinyenda kuhakuura. Nangwa kuhakuura titukagiireyo. Hati nyine enjoki zangye. Abamwe nibagira ngu nibazihingira ebimuri, zo ziraabe niziiha ebyokurya. Nazo nizetaaga kupuripeyaringira ekyokurya? Zikaabe nizetaaga kwonka itwe abariisa b'enjoki tikiine chance. Enjoki neeriira omu kavaregi ya mayiro munaana. kuruga ahu zikuba ziri. Hati iwe Nebaasa kuruga ezi nka ahari abiri hati. Eh, omuntu oi- ati nywa- n- none obumwe nimba ningyera ninsesya abantu nti ningaba ebyapa by'amataka. Omuntu nimba nimuha ekyapa kya mayiro munaana kuruga ahu ziri. Ahabw'okuba eki ndikumanyisa nikyo eki, nangwa n'obu orikuba nootuura katugire ngu noonebaringa na Museveni, ohuriire? Faamu neeba eri protected erimu amasirikare Kwonka otakaimukire mukama wa faamu otakaimukire mu kitanda, enjoki zangye n'ekita omu faamu yangye ziba zagishombire zagindeteire aha. Kandi faamu eri protected erimu omusirikare. Kandi takuza kurwana na. Kasi norwana nazo iwe noza kurwana neoha? N'ente n'egaaju ngu noza kugireeba oti egi n'ente ya nanka? Nitwenda kumanya omugasho gw'enjoki aha kuhinga because nibamanya ngu omuhingi na n'omuriisa w'enjoki biine akakwate. Eeh kasi tokukimanya ngu enjoki niyo nungi aha pollination? Eeh ebyo n'ebikwataine n'okuhinga. Kwonka enjoki tugizwiremu ekirungo eki barikweta venom. Venom egyo nitugikoramu omubazi gw'amaino. Egyo ni product erikuruga omu njoki? Product neeruga omu njoki. Reka tuze omu kahuumuro kakye. Twaruga omu kahuumuro aka nituza kutandikira aho. Emboozi y'enjoki ni ningwa tukagambira aha value addition, okwongyera omutindo na products ezirikurugamu. Tureebe ku twaheza kuriisa enjoki zaitu ekihumi kiizire obwoki twabuhakuura, how do we manufacture other products tukabaasa kugira ngu nitubaasa kwihamu akasente akairiireyo kusinga aku turikuteekateeka. Ndi Edmond Principal Farmer, omuhingi atakukwata mwitaka. Mukakare tandika eizooba ryawe na program Gogonoka. Right, ganina katonyezi itano banyakigezi FM twongere okwakira kandi n'okutangira omu program egi eya Gogonoka. Alright, abatwetegura kuza kukora emirimo etari emwe n'emwe, abahingi oriyo noyetegura kuza omu musiri gwawe, ori owa boda oriyo noyetegura kuza kuvuga, okubaasa kuba nohitsya obuheereza aha bantu. Omurimo gwona ogu orikukora n'okwendeza ebirungi byonka n'okugira ngu ogwo n'okwenanuura oruge omu kitanda Obaase kuba nooza kukora. Course nibagira ngu owafa nagyenda amaguru tigamugaya nahabwekyo gyezaho oreke ngu obaasa kuba nogira eki wayekorera omuri akasheeshe nomanya baingi nagyenda aremwa kugira eki yakora aha muheru gwa byona ahurira yagira ati entaasya ekabura ati akasente kakabura eh. Otandika kwetomboita kandi okiine ngu okwetomboita tikurimu magoba. Ekyangu munonga generation yaitu ei turimu ey'orunyetanyeto n'ebindi byona nibajoga emirimo. N'obu bwakuba rukumi nyabuneka barukuhire enzi because waguma omu kositami nabwo torarukure. Gyebare iwe owimukire kandi n'iwe otakeimukire nitukugira ngu ruga omu kitanda oze aha murimo gwawe oze kuchapa kazi na bidii. Imuka kare, tandika eizooba ryawe na program Gogonoka. Igana akatonyezi itaano rukundo egumeho. Wabare kurukayo omu kahuumuro ako oriyo noreeba puroguramu yaitu Omuhingi n'Omuriisa. Nibanyeta Edmond Principal Farmer, egi ni Tayari West, buri Rwakashatu nituba turi aha tutsimbire amakanda turikugaaniira n'abahingi n'abariisa Batuha obwire batushomesa tugira ebi twayega. Nkiine omwami Ire kuruga kunu omuri Isingiro kandi n'enzarwa ya Kashari kwonka emirimo nagikorera buri district. Ahakushanga omurimo nahagutandikira nawe ari nk'enkyebebe ariyo natugambira okuriisa enjoki na n'ebirikurugamu. Omwami Ire, emboozi y'okuriisa twagihurira. Nitwenda kumanya eki turikweta value addition. Tutandikire aha bwoki. Obwo obwoki bwo ni value addition ninga kyo ni obvious product? Obwoki ni obvious product. Ahabw'okuba obwoki baatataitwe bakabushanga, baatataitwe bakabushangaho, naitwe abu baazaire twabushangaho, twabukuriraho. Kwonka kwenda itwe ku twahikire twakuguka. Twakuguka. Mwakuguka mwatandika kukora ki? Twatandika kwihamu ebindi birungo. omu njoki. Tuhendere tutandikire kimwe aha kindi hati ebi ebirungo ebi ebi oriyo noiha omu. Ekirungo ekirikukizayo eky'amaani munonga eki twine omu njoki n'okugira ngu ekizibu ky'omuntu yaakuuka eriino omu Uganda, Uganda yoona noogimanya, nitwenda kukihezaho. Kugira ngu waarwara eriino reero omushaya gwazimba waaza owa dentist kandi twine omubazi guri hanuya tukiherizeho. Wahurira? Shana eriino ryarwa bakuteera ekikonde. Bakuteera ekikonde eryo tikuribaasa. Bakarihenda. Bakarihenda. Ningwa baasi ekagwa egyo tikuribaasa. Kwonka Egyo ni accident. Egyo ni accident. Kwonka ndwire eriino ryamara ebiro bibiri bishatu nitukutambirira omu shaaha ikumi n'ezo. Nirinshasha. Webare. Mpurira emishonga. Ezo complications omu shaaha ikumi n'ezo nituba twaziihireho. Muta? Twine omubazi twine akooma nitukatega haihi n'ebihumi, enjoki ziija zitoneraho. Niinyenda tugyende mpora mpora bariyo nibatureeba aha TV batwetegyereze. Mwine akooma. Nibakeeta venom extractor. Ka machine ako enjoki niziija zitoneraho zinyara Aha kihumi aho? Haihi n'ekihumi. Ekisasese nokikora ekiro. Buri njoki etonera aha kantu ako enyaraho oruviri otwizi, otwizi otwo oturundaana, okiheza kuturundaana omanya nibuba buri. Oruviri orw'okuteera omuntu okahurira waashaasha. Hariho oruviri na n'obushegu, niturundaana obushegu. Imwe nimugyendaho obushegu. Oruviri rwayo neegarukayo narwo, kwonka itwe nitugiihaho obwo obushegu. Hati obwo obushegu tubupakinga. Haine ebintu ebi tukwongyeramu ebikuteera obushegu bikabumara amaani. Ahakuba noomanya ngu obushegu nibwanga buri obubi obushegu bumara amaani tukora products z'amaino. So ati akakooma nika attractinga enjoki? Tikarikuza attractinga, kaine etaara eri very sharp neteera kwekuzumurikamu zo ziija ziizire kurwana. Eeh nikaba nikaaka? Eeh nikaba nikaaka. Ziiza zitoneraho. Aha, yekutoneraho. Buri kutoneraho ekusigiraho product. Ekwekutoneraho enyaraho esharira egarukayo n'endiijo n'endiijo ziga zihwayo. Akooma kaawe okaihaho oscrapinga kariya kananka aka aka powder nikaija kari amaizi kakyoma eba powder. Reero powder egyo okiija tukoramu emibazi egyo. Obukugu bw'okutandika kukora emibazi mwiza mwabwihahi obu? Mwine training ei mwatungire kugira ngu mwafuna abahangu baiza babashomesa ngu omu njoki harimu ekindi kihama eki mutakareebire? Manya eki nani Ninga it's about research yani. Eki na eki naninkugambira nibagira ngu abanyankore nibacwa efumu ngu enyo enyungu etoosire aha rugusyo nizo eh eh Etoosire aha mahega nizo eh, nizo ngusyo. Research ezi ezi tutwire omu njoki Obu experience eki twine omu njoki ni kiringwa munonga. Busha hati nobaasa kumbuuza oti enjoki nimuzizaaza muta? Ahakuba buri kihumi nituba nitumanya rutazi ezirikurugamu tuzaaza kurugiirira aha kihumi oku kirikuba nikizaara obwoki. Ekirikuba nikirugamu rita 13 eki turikuzaazamu nakyo nikiba nikirugamu rita 13. Sayansi egyo nimugikora muta? Ka ngaruke nkikubuuze. Sayansi ey'okuzaaza? Ey'okuzaaza. Ngu hati naaza kuzaaza enyina, niimanya ngu neeteekwa kuzaara encwamutwe kandi n'erikuba eri hybrid namba ziti. Haine obuntu obu tukumoldinga omu wax nibabweta queen cages. Obuntu obwo nitubumoldinga tubuteeka aha kaaba okikata omu kihumi queen ekuteereramu eihuri. Ekikuteeramu eihuri hati oije osipurintinge ekihumi okore ekindi kihumi nka kiriya. Eri eihuri naryo rikura riba queen. Niriba queen. Kibe ekihumi ekindi. Webare kibe ekihumi ekindi. So muri nk'abakuzaarisa emitumba omu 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 cage omu nanka n'omu omu omu green house. Aha nk'omu green house. Ezi ez'enjoki ezi orikureeba egi n'efeeza egi eri aha. Tekinologye y'enjoki yakira aha level egyo kugira ngu hati mutandikire kuzaarisa enjoki nk'enyamaishwa. Kasha manya ekintu nikyo nangya ngu rukundo ekintu wakikunda Ruhanga nakikuhamu amagyezi. Ruhanga. Obwoki burungi nimbumanya nta? Obwoki burungi. Hati nanyine enjoki zangye obwoki bwashohora nabuta omu katare nabutaho nakompeyaringa n'abandi. Omuntu yahika ashemereire kumanya ati hati obwoki obu niburungi buriya nibubi. Obwoki oburungi nobumanyira obwire obu burikumara. Ahabw'okuba obwoki bwaba kwonka egyo sayansi ni mpango naza kugira nka nituza kushiisha obwire. Egyo neija kuba yareeta eby'okuza kuziragura ahakuba naitwe enjoki ezaitu nituziragurira. Hii, twine Nimuziha emibazi. mibazi ki kandi? Twine emibazi ninza kugikworeka tugye ninza kugikworeka twahika kuriya. Reero nimuziragurira muta? Nitugu ino omubazi nituguteeka omu simooka tusigaza aha byamanya ekiro oguteeramu. Eh. Gugyendera omu mwika muri? Eh, nigugyendera omu mwika. So zigwisya? Eh, zigwisya. Hati zo ziba Korona omuzinga ogubaire gutaine maani noreeba zatandika kugira amaani. Enjoki ezibaire nizifafatikana niziba zitakifa. Enjoki ezibaire nizifurika omu bihumi niziba zitakifurika. Wahurira? Ebyo byona nibiba nibireetwa oburwaire. Noreeba abariisa baingi enjoki ku zikurwara tibarikuzimanya. We naaba nareeba areeba omu kihumi areeba omu kihumi nizihwerera nizihwamu, atega ebihumi areeba nizifurika nizigyenda, naaba atarikumanya ebizibu. Ai, mbere ntakwikiriza ngu nanye mbe ntakukimanya ngu enjoki nizirwara. Nizirwara. Zizaho Kasita zirwara. naaza kukworeka n'omubazi ogu tukuziragurira. Nituziragurira enjoki omu bihumi tizirigyenda. Ahabw'okuba ekikutakuzitwara n'embeho. Ku zikurwara omuzinga gwarwara zaatandika kutetera omu kihumi zija omu general meeting zigira ngu aha titukuhabaasa n'obwe ka tuze Mubende ahu tukubaasa. Ezo ezi wagira ngu ziri aheeru wagira ngu ziri omu rukiiko. Tubazireeze ezihumba saaha kihumi ziri omu meeting nizenda kufurura kwini hati. Nambwenu nkakwosha nkyakare watuuka noija kushanga zitariho. Niziba nizipuraninga. Hati zasindika za spies zaaza okuronda emyanya. Ahu ziratware kwini. Ahu ziratware kwini. Ku zikusindika spies zareeba omwanya ogwe tikirikumara. Haine ekitongore ekiri omu njoki eki barikweta queen nanka egi nursing bees. Haine ekitongore ekiri omu njoki eki barikweta nursing bees. N'ekitongore ky'abanansi? Ee, n'abanansi. Kandi omu njoki twine ekitongore ekindi eky'ekisirikare. Hati obu ziriyo ezo guards ziriyo zigaadingire Queen, ziriyo meeting ziriyo nizironda ahu ziraaze. Ziriyo nizija omu rukiiko ziriyo niziprintinga cabinet kugira ngu abaserukare munaana mugyende na Queen. Mbuya abandi muze na Kasongora Mugume aha. abandi musigare Makindye. Abafundi omunaana mugyende, abafundi omunaana mugume aha. Abashaho mukaaga mugyende, abashaho mukaaga bagume aha. Nizo meetings ezi zirimu. Ezo meetings ku zikuhwamu, ku zikuhwayo, niziza kusindika ekitongore ekisirikare kize kureeba omwanya ogu zaareeba. Egi ka ni gavumenti yenyini. Zire kureeba omwanya ogu za, ku zikushanga omwanya guri murungi, ompuriire, niziza kusindika enjoki egi queen protecting enjoki ensirikare, Za assessors. enjoki ensirikare egyende ereebe omwanya ku ekuheza kugusiima, ompuriire, ku ekuheza kugusiima neeza kuza niza kushutama omu nanka omu executive meeting, Cabinet. cabinet. Zigire mbwenu kwine ogu let's say twaza kumutwara nka Bwizibwera mbwenu obu twakumutwara ku Bwizibwera tuza twaza kugira tuta? Hati ekitongore ekisirikare kyo nikiza kwija kumanyana zigire ngu aa hati twaza kutwara kwini witu Bwizibwera mbwenu obu twakumutwara Ekitongore ekyo Kine ekisirikare eh kya security prison zikirimu Obu twakumutwara obu twakumutwara Bwizibwera Mbwenu nitwenda ngu tureebe omukama waitu twakumutwara muta. Nizitama ziikiriza ziragira ngu mbwenu ba meeja nimuza kutoora aha na n'aha kwine ari ahagati. Ba rwikuruutu nimuza kugyenda omu direction egi. Then ba captain nimuza kugyenda ahaiguru y'omukama. Then twine ekitongore ekirikureeberera omukama. Ekitongore ekirikureeberera omukama kyo niziba nizirotetinga. Tokazirega bakuzikugyenda. Ziri nk'enyonyi za, za gavumenti ezi. Noreeba nizitoora oku, oreeba nizitoora oku. Wareeba? Oreeba nizitoora oku, oreeba nizitoora oku. Mbwenu zo niziba nizigira ziti, egyo ni queen, egyo ni queen, ni queen protecting unit ezikureeberera omukama. Hati zo niziguma nizetoorora ziti, wareeba ahu zikwegoya munonga, omanye ngu queen niho ari. Ku zikuhika omu mwanya ahu zikuza kuteeka omukama, Commanding officer ahindura efurembe zemerera. Eya Queen Protecting Unit eguma netorora omukama. Ompuriire? Eguma netorora omukana. Hati nursing bees zikora red carpet zibandama aha kihumi. Zikiheza kubandama aha kihumi, Queen aija narabata, takuribata aha kibaho, narabata aha njoki, arabata aha njoki ataaha omu kihumi. Ku zikuza kwija niziba ziriire zinywire obwoki zibwine omunda. Omu dakiika nka makumyana zikwatana zitaagurura, omu dakiika makumyana zombeka akagabo ka kwini zicweramu obwoki, zicweramu obwoki nansingi biizi zibuhuuturira buba obwoki omu dakiika nka 15. Ekihumi kitandika. Kitandikira aho. Heereza ebigambo by'aha muheru na munonga aha kwongyera omutindo aha products zaitu abariyo nibakureeba aha tayari tumariire puroguraamu. Mbwenu okukira munonga tinkugamba nangwa tinkufa na minyeeto, ninfa buri muntu weena ariise enjoki ahabw'enshonga eki ogu omubazi ogu twine obu turiyo nituhaya ngu nitwenda amaino g'abanya-Uganda gataija gaca kukuuka ohuriire? Buri muntu nituza kuba nitwenda enjoki ze. Ningira ngu wakyetegyereza. Hati venamu ei turikwiha omu bihome byaitu nitwija kukaarira ngu oshange etakibaasa kureeberera abantu boona. Kyetaagise ngu haihi buri munya-Uganda weena abe aine ekihumi ky'enjoki. Itwe tugume twije owaawe twakiire venamu, tuze owa nanka twakiire venamu, tuze owa nanka twiheyo venamu. Wasigara oryaho amaziina gaawe? Amaziina gangye nibanyeta Muhumuza Ire. Emboozi mpango Kuruga owa Mister Ire, egyo emboozi yanetaaga nk'eshaaha ezindi nk'ibiri kwonka obwire bwatukwata tikuza kwikiriza kurenga aha. Akantu aku naamara kwega aha njoki, naamanya kureba ngu hati security y'amahanga maingi ei garikukoresa oihireho nangwa n'eryaitu rya Uganda, sayansi bakagikopa aha njoki ahabw'okuba nooreeba entambura yaazo n'oku zirikukora emirimo n'amahe genyine. Ekyo ninza kukikomya aho. Nibanyeta Edmond Principal Farmer, ndi omuhingi atakukwata mu itaka. Egi ni puroguraamu Omuhingi n'Omuriisa kandi egite esabiiti erikwiza We have to keep African hopes alive.